un accident et tout s'effondre. Ça Alors, passera pas. 2400 $ qui partent en fumée. Tiens, il y a une direction. Voilà, quand ça fait clic comme ça, c'est que tu le remontes. Ouais. Et quand ça fait cloc, ça descend. Voilà, d'accord, ça. Regarde le crochet, regarde. Ah non, mais filme-le pas, regarde-le aussi. Ça tient là toujours, moi? Ouais. Mais ça pousse le ventilo. Ouais, le ventilo, je m'en fous. Ah ouais, d'accord, mais il peut vraiment vous péter sur la tête. Mais a priori, il est verrouillé dans le truc. Le crochet, ça va? Ça va, hein? Ouais. Bon, regarde là, ça marche, hein? Regarde en bas. Ça se soulève, hein? Ouais, ouais. Doucement. Bon, de toute façon, là, c'est en logique. Bravo.